Peb cov teb os, peb cov teb ces ib leeg ua ib nyuag qhov me me, aiv luaj nkaus li yuav hoob nraug nyob, tseb zaub cog dos cog zaub txhwb tej xwb os. Ib leeg ua ib nyuag kem me me no xwb. Ob hnub no ces twb no no, twb yuav pib no, twb tuag tsuag zom zaws Hmoob tej taum, cov tej taum nram tej ntsa laj kab nrad ces twb tuag tuag tsuag. Amelikas ces lawv nyiam nyiam noj txiv lws ces lawv cog txiv lws ntau ntau xwb os. Peb ces ho nyiam nyiam noj zaub ces peb ho cog zaub thiab cog kua txob dos zaub txhwb tauj dub tej ntawd xwb. Tsom saib rau puag tom tej no. Sab pem no ib leeg ib nyuag qhov nyias tuaj tu nyias qhov nyuag me me, cog zaub cog dos cog zaub txhwb tej kom tau noj me ntsis, ze ze tsev no ces ho tau noj xwb. Hnub no tseem tawg tawg paj, sunflower tseem tawg tawg. Tsis ntev no ces tuag tas lawm, tsis ntev no ces tsis tau noj lawm, tsis muaj paj tsis muaj dab tsi. Tej no ces tseem ntsuab ntsuab, hmo twg hnub twg los tes kiag xwb ces tej no tuag tag nrho li os. Lub cuaj hli no ces yuav tas no ces yeej tsis paub tias yuav los tes hnub twg. Lub cuaj hli no tshuav li ib nyuag vij tom ntej no ob vij no xwb ces nws yeej los tes thiab ces tej khoom no yuav cia li tuag tag nrho li. Thaum tsis tau los tes ces nkaus kuj tseem ntsuab ntsuab yuav tau noj tab sis mas hnub puav no yog los tes tua kiag ces tuag tag nrho ces tsis tau noj li lawm. Tsis tau noj li ces khaws cia saib xwb lauj. Qab txog kuv cov zaub xwb. Ces kawg tau phaum zaub no noj kawg xwb os. Dhau no ces tsis tau zaub noj thiab lauj, tas qhov no ces tag os, yuav tos rov lwm xyoo os. Hnub no ces yuav tuaj sau dib os. Kuv cov niag dib kuv cog lig lig ces tam sim no twb tsis tau siav heev tab sis mas no no ces hmab tuag tag es tuaj sau dib nawb. Muab sau coj pais kaus noj tsam ob peb hnub ces no no tsis tau dab tsi noj na. Kuj txi txi pawg lug thiab tab sis mas yog cog tau lig lig zoo nkaus cov dib tsis tau siav heev xwb os. Loj thiab zoo nkauj kawg tej dib no. Tej lub loj loj tag kev tab sis mas cog lig lig es xyov kuv cov dib puas tau laus na. Sau dib pais kaus noj, kaus cia rau hauv taub yees lawm hnub thiaj tau noj. Yog txhob rawm no no ces tej zaum hmab tsis tau tuag thiab tab sis mas no no es cov niag hmab dib tuag tag ces yuav muab khaws pais, muab khaws coj pais cia kaus noj. Tej lub ntawd mas loj loj kawg. Lub no mas loj tiag, ib lub no ntshe twb muaj 10 phaum pab os. Loj tiag tiag, ntsia no mus mas tsis loj tab sis mas lub dib mas loj kawg nkaus. Khaws dib coj mus cia, sau qoob loo mus cia, twb tsis muaj dab tsi sau kuv ces cog ob lub nyuag ob tsob nyuag dib no ces kuv tsuas yog khaws kuv ob lub dib no mus cia xwb os. Ob peb hnub no khoom twb tuag tag, no no ces me qoob loo tuag tas es tshuav qhov niag taum pauv ntawd thiab ob peb lub dib no xwb os. Tej nyuag ub nyuag no nyuag zaub nyuag pob kws nyuag ub nyuag no ces tuag tag, tuag tag lawv twb sau tag lawm tshuav kuv xwb. Tshuav kuv thiaj tsis tau sau kuv tej xwb os. Muab sau coj pais cia noj ob peb hnub. Txawm tsis muab kaus rau hauv taub yees los ho muab sau pais cia qhov tau noj hnub puav xwb os. Tub yees los tsis tau kev rau thiab ces khaws coj pais kaus noj ib ob hnub no kom tag xwb os. Hnub no twb tsis tau no heev los ub no twb tuag tag os. Tsis ntev no ces tshuav ib ob vij no xwb ces los tes ces txhua tsav txhua yam tuag tag nrho na. Cov taum pauv pem ces hnub puav no nplooj zeeg tag ces tuaj txiav tuaj ntaus lawm xwb os, ces tsis muaj dab tsi nyob tom teb no li. Tsis tshuav dab tsi li ob peb hnub no na. Khoom dub lug lawm. Hnub no ces yuav los khawb tauj dub na, no no lawm. Yuav muab ob peb tsob nyuag tauj dub no khawb cia, tsam hnub puav no ces los tes ces tauj dub tuag tag os. Twb tsis muaj ntau, cog ob peb nyuag tsob ntawm tsev no tau de noj ua tshais ua hmo xwb os, tab sis mas no no ces yuav muab khawb mus cia os. Tej nyuag khoom ntawm no ces tuag zom zaws no no. Hmo ntuj ces twb no no txog li 40 tej xwb ces yuav los tes tiag tiag li. Yuav muab khawb pais cia os, khawb mus cia es thiaj li tau rau zaub noj me ntsis thiab. Ho tau noj twb tsis tau ntug heev, tab sis mas no no ces tau muab khawb cia xwb os. Kuv twb khawb tau ib co rau ntawm no thiab. Khawb tau ib pawg rau ntawm no lawm es tseem los muab tev. Kuv cov dib iab no ces tab tom txi txi, ob nyuag tsob dib iab no txi txi kawg, tab sis mas twb los tes ces hnub puav no ces tes tua kiag ces tuag tag tsis tau noj. Hnub no ces kuv rho tauj dub thiab nyob hauv tsev tu tej no kom du lug thiab tsaws tej nyuag tshuaj es nyob nyob hauv tais ntawd yuav muab tsaws mus cia rau hauv tsev tej es kom ua no hmo twg los tes los thiaj li tsis tua. Ces khawb tauj dub li no xwb na. Es kuv cov niag tshuaj qaib ces kuv twb muab de tag coj pais cia es twb muab de tag coj pais cia tas, tab sis kuv twb de ntev los thiab ces tej no twb rov qab hlav zom zaws mos mos no thiab. Cov ntiv tod los twb ciaj ciaj rov qab hlav hlav thiab os. Lub caij no ces muaj muaj noj los twb ho tsis muaj dab tsi los rau ces twb tsis tshua noj luaj twg thiab. Tej no ces kuv twb muab de tag du lug lawm thiab, tab sis twb de tau ob peb hnub no ces twb rov qab hlav zom zaws no. Hnub puav no ces tes los muab tua ces tuag tag nrho lawm ces tsis pom li os. Kuv ob tsob kua txob pem no los liab liab kawg. Ob tsob kua txob no ces kuv lam cog rau ntawm no tau de noj nruab hnub hmo ntuj lub caij uas yus noj mov ntawd ho tau de noj tshiab tshiab xwb os, tsis muaj chaw cog ces cog tsob nyuag puav li no tau noj thaum yus yuav noj kua txob tshiab tshiab ntawd xwb os. Thiab cog peb tsob nyuag kua txob kuv qhov niag chaw ntawm no ces ho zoo dhau lawm. Zoo zoo ces kuv cov tauj dub cia li siab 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 ces tauj dub ho cia li tsis tshua ntug thiab. Tauj dub mas siab siab mas kuv nkag kiag hauv mas twb txij nkaus kuv, kuv cov tauj dub no muab siab dhau os. Zoo zoo heev ces siab siab ces ho cia li ntug tsis tau zoo nkauj thiab no thiab tiag. Me aiv xwb os, kuv qhov niag no twb tsis muaj chaw ces kuv qhov me me no ces kuv lam cog ob tsob nyuag tauj dub thiab me dos me zaub txhwb tej nyuag ob tsob kua txob tshiab tshiab ntawd, tsob puas tshuaj qaib ntawd nkaus nkaus xwb os. Tau tauj dub lawm, tsaug tas os. Muab tsaug tau tib si tso ntawm no ces yuav muab txiav cia na. Tej niag tauj dub no los cas nim khwv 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 luaj thiab es tauj dub twb tsis tau tham kiag los twb yuav muab tauj dub txiav cia thiab os, tsam tsis txiav ces ob peb hnub ces snow los tes los muab tua ces tauj dub tsis zoo ces yuav muab txiav tsuag tsuag coj los cia na. Muab tsaug tas lawm, muab tsaug tsaug tag ces ib pliag no kuv muab txiav tsuag tsuag coj los ntim cia thiaj li tau noj rau lub caij los snow thiaj tsis tau pais yuav na. Peb ces cog tuaj dub ces nyuam qhuav cog tuaj dub qhuav hlav kiag xwb ces twb muab tuaj dub khawb thiab. Tuaj dub twb tsis tau pham li os.